I te mau matahiti atoʻa, tē fifi nei te feiā faʻaʻapu tāroti nō Tupuaʻi, i mua i te parau nō te tāpihoʻoraʻa i tā rātou tāroti i Tahiti nei. Tautane māʻa tāroti tei faʻaineinehia, teie e putu noa nei ia i roto i te mau piha faʻatoʻetoʻeraʻa. Te tumu, ʻaita e ʻona. ʻO teie ānei tau ʻōpanipaniraʻa te tumu, te mea pāpū, ʻia ʻore ʻia pau i te hoʻo, e māʻa ia teie nā te ʻanimara. I tōna pae, tē tiʻaturi nei te tāvana i te tauturu nō roto mai te hau fenua. Tē fifi noa ra vau e ʻore ra mātou i te tahi ā, ʻia tuʻuhia te tahi mau ʻāpeʻeraʻa i te mau taureʻareʻa. Teie nei rā, ʻia fāriʻi mātou terā, mai te peu mātou i tauturu atoʻa mai, nō niʻa i terā mau tuhaʻa nō te ʻāpeʻeraʻa te mau taureʻareʻa, ʻia hoʻi faʻahou i te faʻaʻapu, nō te faʻahoturaʻa tō tātou fenua. I mua i te mau haʻatāfifiraʻa o te oraraʻa, ʻaita te feiā faʻaʻapu tāroti nō Tupuaʻi e faʻaturori i te manaʻo. I tōna pae, tē ʻimi atoʻa nei te peretiteni nō te piha Rautea, Thomas Moutame, i te rāveʻa nō te tātara i te fifi. ʻUa fārerei tino roa i te feiā faʻaʻapu nō Tupuaʻi. I roto i te mau ʻoʻotiraʻa tā rātou paʻi tāroti, e nehenehe parau e hōʻē tā, e ravaʻihia e toru e maha tane, mea faʻaruʻe te reira. ʻĀmuinaʻahia i roto i te taʻatoʻaraʻa, e piri atu paʻi te 50, e 60 tane carotte, tē faʻaruʻe te reira, e ʻahani e rō i te mātini nō te tāpūpūraʻa, ʻia tae i te taime faʻaʻohipa roto i te mau fare tāmāʻaraʻa nei, te mau hōtēra, ʻua ineine te paʻi carotte tē faʻaʻohipa i te reira taime. I Tupuaʻi nei, tē vai nei te mau tau toʻetoʻe, ravaʻihia i te fāito 15 e tae atu i te 21 tēteri, e mau tau maitaʻi atoʻa ia nō te tanu i te mau māʻa tupu, nā reira atoʻa i te mau māʻa hotu e tupu maitaʻi nei i te mau tau toʻetoʻe. Teie rā, ʻia faʻaauhia i te mau matahiti 90 ra, ʻua topa roa ia te fāito rahi o te taʻata e faʻaʻapu nei i teie mahana. 10 anaʻe i niʻa i te hānere o te fenua e vai nei e faʻaʻapuhia ra. ʻUa faʻaruʻe te taʻata i te faʻaʻapu, ʻaita e taʻata e mono i muri mai. ʻAita e tāpae nei iho te fāito, hōʻē fāito mātauhia mā nā mua nei, e aha te tumu? ʻUa iti mai te taʻata faʻaʻapu teie mahana. Pohe nei hōʻē metua, e tē vai ra te tahi mau tamariʻi e tē ʻanaʻanatae te ʻohipa faʻaʻapu. Terā atoʻa hōʻē tumu fifi teie mahana. Tē haere iti noa ra te feiā faʻaʻapu. I tōna pae, ʻua faʻaineine te piha Rautea i te tahi mau hōhoʻa faʻatianiani, tē piahia atu nā roto i te mau toa rarahi o te fenua nei. E mai te peu e nā mua noa atu ʻoutou i te mau tāroti nō Tupuaʻi, ʻa rave mai tā ʻoutou pūʻohu, tauturu hoʻi te reira i te oraraʻa o te mau ʻutuāfare nō Tuhaʻa Pae.